Berjumpa kembali dengan saya Irfan Arif, mentor Diklat Guru Pembelajar kelas B Kota Batu. Baik Bapak Ibu, kita bertemu lagi pada kesempatan kali ini. Pada kesempatan yang lalu kita telah mempelajari tentang langkah-langkah kegiatan pembelajaran 1.3 sesi 1. Kita akan lanjutkan dengan langkah-langkah mengikuti forum sesi 1. Ya, setelah kita login kita masuk pada sesi 1. Kita scroll ke bawah, kita lihat ini adalah forum sesi 1 yang akan kita kerjakan. Kita klik forum sesi 1. Ya. Forum sesi 1. Nah, pada forum sesi 1 ini Bapak Ibu diminta minimal harus membuat satu topik diskusi, dan diskusi ini adalah terkait dengan video pembelajaran yang telah Bapak Ibu amati pada kegiatan 1.3 ya. Nah, ini topik baru ya. Wajib membuat satu topik baru, dan Bapak Ibu diwajibkan minimal mengomentari dua topik yang sudah ada di sini ya. Bapak Ibu baru nanti kalau sudah mengerjakan 3 kegiatan ini ya, membuat topik baru 1, menanggapi topik yang sudah ada 2 kali, Bapak Ibu baru nanti selesai kegiatan forum sesi 1, dan Bapak Ibu akan forum sesi 1 baru akan bisa tercentang. Kalau belum melakukan ini, maka Bapak Ibu tidak akan muncul centang, artinya belum dianggap melakukan aktivitas forum sesi 1. Baik, kita akan mulai dengan bagaimana membuat topik baru ya. Nah, ini sama ya, 75 sampai 150 kata minimal yang harus kita isikan pada topik ini terkait dengan video pembelajaran yang sudah Bapak Ibu amati pada kegiatan 1.3, yakni pembelajaran pengubinan ya, dengan menggunakan bermain engklek kemarin ya. Baik, add new discussion topic, ini adalah membuat topik baru. Kita klik ya. Kita klik, nah akan muncul seperti ini. Nah, di sini adalah your new discussion topic, subjeknya adalah apa, terserah Bapak Ibu yang sesuai yang ingin disampaikan, judulnya apa. Saya kasih contoh di sini adalah pembelajaran ya. Pembelajaran menyenangkan melalui permainan. Ya, ini adalah contoh ya. Nah, selanjutnya message, ini adalah uraian dari subjek. Nah, Bapak Ibu akan memberikan komentar apa terkait dengan video pembelajaran tadi. Nah, sampaikan, uraikan di sini ya. Ya, ini adalah contoh, dan selanjutnya uraikan kurang lebih sekitar 75 sampai 150 kata ya. Setelah selesai Bapak Ibu mengisi di sini, nah Bapak Ibu silahkan langsung ke bawah untuk langsung klik post to forum ya. Setelah Bapak Ibu klik post to forum, nah kita coba post to forum ya. Kita klik post to forum, berarti nanti masuk ke forum ya. Nah, setelah kita klik post to forum, maka Bapak Ibu akan kembali ke halaman ya, post to forum. Ya, mohon maaf ini jaringannya agak kurang bagus ya. Oke. Setelah post to forum, karena ini supaya tidak betul-betul masuk ke forum ya, karena ini hanya memberikan contoh, jadi saya post betul ya, tapi nanti Bapak Ibu selesai langsung klik post to forum. Nah, setelah Bapak Ibu klik post to forum, maka Bapak Ibu akan langsung kembali ke
ketemu dengan halaman yang pertama tadi, add new discussion topic ya. Dan nanti apa yang Bapak Ibu tuliskan akan muncul di sini ya. Akan muncul di sini. Ya. Baik, setelah itu Bapak Ibu tadi kan sudah kita membuat satu topik baru. Selanjutnya kita akan mengomentari topik yang sudah ada. Nah, ini ya, saya akan mengomentari satu ya, klik di sini topiknya ini permainan engklek akan saya komentari. Kita klik. Nah, kita klik discussion-nya. Nah, di sini sudah muncul apa atau komentar dari Bu Endang ini terkait permainan engklek. Setelah kita baca, berikan komentarnya dengan klik replay di sini ya. Klik replay. Ya. Nah, akan muncul seperti ini ya, your replay. Subjeknya sudah ada karena ini adalah kita mengomentari topik yang sudah ada ya. Kita lanjutkan dengan apa komentar kita. Kita di message ini kita klik di sini, kita berikan komentar kita. Ya. Nanti isinya sesuai dengan komentar Bapak Ibu ya. Ini saya hanya memberikan contoh. Ya, saya sangat setuju dengan pendapat Ibu. Dengan pendapat Ibu. Lanjutkan sesuai dengan apa yang Bapak Ibu ingin sampaikan. Ya, setelah selesai, scroll ke bawah, lalu kirimkan post to forum. Klik post to forum. Ya. Nah, tunggu beberapa saat, sistem akan memasukkan posting Bapak Ibu ke komentar dari topik tadi ya. Nah, sudah masuk komentar kita tadi ya, contohnya tadi ya. Nah, setelah demikian berarti kita sudah memberi komentar pada satu orang. Untuk memberikan komentar yang lain, kita kembali ya, kita klik panah ke kiri. Ya, kita kembali untuk terus sampai ketemu lagi untuk yang halaman tadi ya. Nah, halaman ini ya, permainan engklek sudah kita komentari. Kita lanjutkan dengan kita akan mengomentari yang lain ya, ini. Nah, ini kita akan komentari komentar yang kedua. Caranya sama persis dengan cara mengomentari yang pertama tadi ya. Oke, kita komentar yang kedua ya. Kita klik ya. Kita klik apa mana yang mau dikomentari, kita baca komentarnya, lalu kita klik replay ya. Klik replay. Kita tuliskan komentar kita di message karena subjeknya sudah ada ya. Nah, kita ulang jaringannya ya ini ya. Saya sangat setuju dengan pendapat Ibu. Ya. Oke, dan seterusnya sampaikan komentar Bapak Ibu. Kalau sudah selesai, klik post to forum ya. Nah. Baik. Setelah post to forum, kita tunggu. Nah, posting kita sudah masuk. Kalau sudah masuk, kita sudah posting yang new topik tadi, topik baru yang pertama. Terus yang kedua kita mengomentari topik yang pertama tadi, dan yang kedua terakhir adalah kita mengomentari topik yang sudah ada yang kedua ini. Nah, setelah ini sudah kita lakukan semua, kita kembali ke halaman paling awal tadi, kelas kita ya. Ini kita gunakan navigasi agar mudah ya dan cepat. Kita klik di sini kursus saat ini, kelas kita ini kita klik agar kita kembali ke halaman depan ya, untuk mengecek apakah forum sesi 1 ini sudah tercentang atau belum. Karena kebetulan tadi contohnya saya belum lengkap ya. Mungkin di sini belum tercentang, tapi kalau Bapak Ibu sudah melakukan semua, nah ini ternyata sudah tercentang ya, forum sesi 1 karena kita sudah melakukan semua yang diwajibkan, kita sudah tercentang. Artinya forum sesi 1 sudah berhasil kita
kerjakan. Demikian untuk sementara Bapak Ibu untuk kegiatan forum, langkah-langkah mengerjakan forum sesi 1. Selamat berjumpa kembali di lain topik. Selamat mencoba. Terima kasih.